Hello, good morning, brothers and sisters. Untouchable Mama. I greet everybody. God bless you all. I wan still talk to my sister dem wey dey for Facebook. I think, wetin be her name sef? Mary. Whether na Mary dem dey call am, be like say na Mary, and the other one, Lovely. Abeg, my sister, make una no dey put family matter for Facebook. Huh? Make una no dey put am for Facebook, make I advise una. Make una no dey do am. Nobody no get e own for e body. We all get our own body. If person contact you say e get family matter wey e wan tell una, make una put for Facebook. Make una tell am say una no dey do anything family matter for Facebook. Eh? If the man wan talk am by himself, make e carry e Facebook, make e use am take dey talk am. No be wetin e good. We dey disgrace ourselves. Even the woman wey you say you wan say make person come put opinion, ah, na woman like you. Make we no dey do am. This one na 2018. Make una dey give advice to people. Even say the man dey depressed, say, ah, e want person wey go help am talk am come out for Facebook. But tell am say e get family for house. E get family. If e want make e talk am for Facebook, make e do am by himself. Do am. Make e do the Facebook live. Make e take tell people wetin dey go on. But make una no dey encourage them, because as una dey do am, many people dey get the right to dey bring other their own family matter dey bring come. No be wetin good, my sister. No be wetin good. See the other one wey talk say e wife carry e children go, whether na Dublin, I no know. But e no tell you say e wife no get paper wey go take bring the children come back. Huh? People wey go dey put opinion, wey if the woman come dey hear, maybe e get help wey be wan help the man, e go say e no dey do again since you don carry am go Facebook. Huh? No be only one person dey for Facebook. Na the whole world na dey listen. Huh? Before, dem go say ukmo wa wa na hoi. But now, na Facebook na dem for dey watch am. Huh? E no good. This kind thing no good. Make you still think am, because you wey dey do the program, you still get your own. If another person carry your own matter go give another person wey dey do program, you go like am? You no like am. Huh? If dem just call una say, "I get my own family matter wey I wan bring come Facebook," you tell am say, "Very sorry, give me your wife phone number or your husband phone number." You go call am, you go advise am, make una talk, make una talk am, because una dey do am, una take dey get viewers, which is very bad. E no good. Huh? E no good. Yawe gbe ya ya bonye nedo. We all na Nigeria. We all, we be Nigeria. Make una dey advise people. Make una no dey carry their matter come dey put for Facebook. Come sit down. Huh? If you no get topic wey you wan do, you fit make your video, you laugh with people, you tell them say, "Ah, wetin una eat today, wetin una go eat tomorrow," just to make fun. Na Facebook be. But e come be like say na Facebook na e come be lawyer with judge. Huh? It's very bad. Nobody no get e own. Everybody get e own for inside cupboard. We lock am for there. We dey carry another person own come dey put for public, which is very bad. Huh? Even the man wey say, even the man, the men wey, because na men now come dey see now wey dey carry their own matter for 2018, now dey bring am come. Una no get shame for eye. Huh? Una no get shame. Okay, the person wey you wan go talk to so, na him go come repair your house for you. Huh? Na the person go come do am for you. You no get family. The woman no get family. When you come dey put your own matter for outside, because una no get shame. Person wey really get shame, e no bold come and make come put your own family matter for outside. Huh? The time when you marry the woman or when the man marry you, the person wey you come give the program, the person dey there. Huh? Make una dey shame for una sef. Me dey shame for una, eh? If I dey look am say, "Wait, all these people, una no get work, abi una no get anything? Wey una dey carry una matter come dey put for Facebook." No be only say na you with that person na dey talk. The whole world na dey see wetin dey happen. Na still bring picture come out. This one na the audio wey this one talk. Make una get shame. Ah, which kind nonsense be all this? Una dey advise people, because this one see say you bring your own come, you talk am. Another one go say, "Ah, may I still bring my own come, make you talk am." Okay, you wey come talk am now, you settle them? You no settle them. Huh? Maybe the other woman or man wey you no fit contact, make you ask am say, "See, your husband carry this thing come o." That one, if he go talk am say, "As you don carry am go for Facebook, me and you, we don close." Ah, maybe e be get small help wey be wan help you. Life, e no go do am for you again. No be everybody like all this Facebook of a thing, eh? No be everybody like am. Wey go dey put their picture for there, put their this for there, see wetin dem do, see wetin dem no do. Who get opinion, make e still talk. No be so dem take dey do something. You wey dem bring matter come, na you go tell am say, "Ah, my brother, this kind thing, no be outside dem for dey do am." Contact the family. If you say don contact the family, then nothing to do. Tell am make e give you phone number, make you still try. Talk wetin sweet for that person. Say, ah, we all na the same. Wetin, even though say the man get wetin e do you or the woman get wetin e do you, make you forgive because of your children. Nobody, any man na emi nekwe. Huh? Now just bring am come out because una wan make people dey look una say una wan talk topic. Huh? That kind thing no good, my brothers and sisters. E no good. Make una change. This is 2018. Huh? No be wetin una don fair dey do for 2017, una still bring am come again. E no good. Make una sit down, make una still think am whether na wetin e good, or maybe one of your brother or sister, if person carry matter come Facebook, you no shame for yourself. Say, he just go dey disgrace our family. You no shame. Make you still think am. You wey dey bring the person, you wey dey bring the topic dey come out. Huh? This kind thing no good. Make we try, make we change everything. Make we dey advise people. Eh? If you no get wetin the topic wey sweet you, wey you wan tell people, dey talk about other things, but no be family matter, because that family matter, you dey destroy am. You dey think say you wan help them to join again. No, you don destroy that. As you don enter, put am for Facebook, you don destroy the whole family. Huh? No be everybody like am. Huh? You come now, you no come hear, you no come hear say the person come talk am say you don destroy, but you don destroy the family, because if the other side come hear wetin your husband do or your wife carry come Facebook, e go say as you don carry am go now, tell them make dem come settle you. Ah, that one na destroy. If they call you for private, talk to them for private. No carry am come give many people, make dem come dey look, make dem come dey clap foot, make dem come dey insult the other one, or make dem dey say the other one na him right. E no good. Eh? Make we change everything wey we dey do. Make we dey do funny thing for Facebook. Make we dey use am take dey do funny thing. Na im good pass. This one call in, this one call. Una go dey do funny thing. No be something of family, especially when children don dey inside. E no good, my sister and my brother. This thing no good. Eh? Make una change am. Even two of una wey be woman sef, I just surprise say I see say una bring am come out. Una wey still be woman. That kind thing, they go do am to una. E no good na. Huh? E no good. Maybe your husband now go bring your matter, go give another person, make they talk am for the other side. You no go like am. Huh? Make una change. All this thing no good at all, at all, at all. If the man wey bring am come no dey responsible, you wey dey come talk, you no still dey responsible. And wey dey talk am come out, na you come worse pass. Eh? Na you na come worse pass wey come dey bring am come out. Na so the man call me, na so the man say him wife do. Which kind nonsense be that one? Eh? You dey there wey dem marry, you dey there where everything happen. Huh? You no tell the man say this kind thing we no dey talk am for Facebook. Na another thing na we dey use Facebook take dey do. If the man say he wan talk am by himself, make he go Facebook, make he go dey talk am. Huh? Abeg, make una change. All this kind thing just dey, man, ọgwụ asọ n'ime. I just dey see am say all these people, they no dey responsible. Huh? Person wey really dey responsible, you think say go bring something come out like that, come dey talk am. This family matter. Family, if you say family, una know wetin dem call family matter. Abeg, make una no dey bring am come. I use God take beg una. Make una leave them, make dem go settle their self. If you really say you wan talk put, you go say na give me phone number, call the other person, beg for am, no bring am come. This just a little advice wey I see say make I give una. Whether e go still enter una head, I pray make e enter una head, because Yahweh gbere ya bonye nedo. From Untouchable Mama, goodbye, remain blessed, bye bye.